Yang Suprasi dalam batanyo. Nan manyanyi sabanta ko sia namo tu? Oh, Mama Lijun? Iyo, dari Mama Lijun. Tambah pulo dipapanjang. Ka Singgalang, Olalai. Dengan ucapan selamat bagurasa malam suntuak kapado dunsanak nan basamo dek tibo. Tapi salam dari Mama Lijun. Tambah dipapanjang, baik, dek manyanyi sabanta ko baliak. Dari Suprasi Singgalang, sia namo tu? Iyo bana tu, dapek dibao sakali-sakali tu. Tu pasan Abang KPK. Selamat bagurasa malam suntuak dari Abang KPK kapado dunsanak basamo. Dari Putra Singgalang, pulang adiak nan iko naiak baliak. Sabab kan baa baitu, kok kato ulun manjawek lah adiak. Uda batanyo cako sia namo adiak. Sia namo adiak ni? Ditinggakan dulu kandak nan basa, ka Singgalang Ulalai. Buliah lah samo rato kandak pado malam kini, ditutup pulo lai kok bulan bajang. Barikuik kandak dari Pacah Manik, Putra Singgalang, nan maestra pampani. 20.000 lagu bakandakan, rasian panjawek tanyo. Sadiah baitu. Yo, salamaik bagulo samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo, bapantun agak sanapu. Barangkek dari Padang Panjang, taruih jalan ka Panyalaian, dalam daerah Sapuluah Koto. Manjalang lalok adiak tabayang, tampak sakileh dalam rasian, maelo salimuik dari nan pulo. Rasian panjawek tanyo. Kok ndak ado saro, caknyo, Ami? Tadi ndak ado saro. Kini baa ko lah, cubo dangan Kak Ya. Ya lah tadi. Dia pe ni. Ah? Ndak. Apa nan tadi? Iyo. Aduh. Iyo, nan sabanta ko lah. Ndak, nan sabanta ko lah, inyo. Sabanta ko lah, ya. 9 minit. Ah, rasian panjawek tanyo. La, la, la. Lagu TNT. Itu nah. Ini kan mau la, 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 la. Iyo, manga Kak Yu nak ngecek-ngecek. Ndak ado ngecek dah. Sia ka naiak lo? Dewi, Kak Ti. Sia nan ka naiak ni lah. Aneh. Sampai lu naiak ka ampiak ni. Bila awak? Ndak, awak naiak ka indak. Hai guys. Hai guys. Kena punya lah naiak sanjo ciko cik. Tapi turun bed baliak. Hah? Turun bed baliak lah. Di Padang Laweh, Koto Baru. Rancak ini. Enak kamera tu. Kamera tu ibo jadi tu kan cak ibu jalan. Sajak lah batuka pirek ka, ibu ka, siang nampak dah ni. Manyo. Manyo. Lagu tu. Leang. Ah, iya. Urang mano? Kalau loading tu. Iyo. Ini berarti apa? Ada pada siang. Kok loadingnyo lamo tu? Iyo. Kironyo mano? Kalau sedekah ya. Sedekah tiap bulan ya. Hei, Chan. Chan, Chan, Chan. Ya, selamat datang. Pambahasan Pak Chan, DPRD, selamat datang, silakan marapek, sama dalam kita duduk. Awak kan mancari rama dari tadi. Kawak ni. Kan satu kok loading. Iyo, loading. Iyo. Kiro loading. Dia kok loading, kironyo. Tadi pertama ni, diomongan lagu dipapanjang, tak ado komentar tu, papanjang sajo. Dari Pak RT Padan, jo Jogjasan. Di Papajar 10, salaku dari iko. Dari Pak RT, Bang Hasan, jo Pacan, keturunan dari Pulau Panjang. Selamat bagurak samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo, nan lah tibo di lapiak Pulau Singgalang pado malam kini. Salam kasado-sadonyo. Di Papajar 10 ribu. Iko Kak Agiah nan mintak, acok-acok kami kamari bagurau ko. Dimintak ciek, duo diagiah. Terima kasih. Alulah kecek alam merdeka jo Mama Lijun. Tambah panjang, rancak lagu dari iko, Kak.